Bailíarah agus úr giad fáilte stachans go Páirc Corcaigh Tráchtaire do Babhta dó de Craobh Mhaoir de Fulfil fé na Mumhan idir Corcaigh agus Luimneach agus Páirc atá Craobh Grianmhar fé láthir agus péann a bheith gimmert le cór na gcuithe sa chiad le beag an bhíomhantáiste a gúlbáir heimhile na Páirc go mbeadh an grian a scala stachad an dáthúil ige leis comá. So mar a deirim beag buntáiste agus beag éfacht agus tunachar ag an gaí agus ag an grian an gléasa. Mar a deirim an Páirc I fiachid go hálaigh an dá idir na mo a Páirc agus iad a síne agus I seara raimín inis dro taobh Corcaigh dúis méidir sé arúháin diantachas an anmhuiin a chaile gine hibradáin an teachta tuchaite chuirg Jack Murphy den Páirc an íos an I féidir leisúd tasnúnacht agus is tíganáid tá James O'Brien ó Clúine uair. Sa cúil I Corcaigh tá ó sin brenach. An lína lán cúil dar a híomhan dheis Dennis Fitzgerald óhána na bríide mar lán cúlaí agus David O'Leary ó Bhailinn Coleg in san cúine eile. An san an lelína Michael T. Brosnan dheis óhána an Glenna Ben Walsh ó Chiallaí mar lecúlaí lár agus ar héamh na láimh lé Matthew Barrett ó Chaoimh. Lár na Páirce Conor Noonan ó Tráchtaire agus Jack O'Brien ó Nóglas. An lelína thosaigh dheis tá Barry Welch ó Chiallaí comma Corcaigh le Ben Walsh an lecúlaí lár Captain na fór na Barry ó Flynn ar a dahanslat os na Sáirsealaigh agus Seán ó Morachú ó Drumaine Johnny Murphy ar héamh na láimh lé agus is tígan san leistigh dóibhsiúd tá Finn O'Brien going a bháin Zach Began ó Rálairc mar lán thosaí agus ar héamh eile sa chúine eile tá fearclúine uair tá istigh dáciatathe míle Sinead James O'Brien. Sinead na Corcaigh duine bháin a henta béidir Barry Walsh a bhí a bhí an sítear Corcaigh le líga tratha a cha sé gimmert lena ís féin inmh sna fé a fethe. Agus inis chasamíd go taobh eile na Páirc inis go Luimneach agus iad san a bhfuil go bhúhísan sanna ar héamh na láimh deise agus iad fé bhanistíocht Evan Loftus an san ochtar don bhuireann a dimmer sa chomórta seán narig atá bhórd ag an dáhéamh narig bhí gá chúlína atara a héana fethe dóla a héana fethe nuair bhí an buí Corcaigh ach inis seo fuin limní sa cúlacha san tá Alex Cairns os na Piercing an lína lán cúil Johnny Murray ó Hubbard Jackie O'Dwine ó Cíl-Machallóg agus ar héamh na láimh lé tá Seán Machardif ó Mungret St. Paul's an son sa lelína tá Jack Cosgrove dheis tá Eamon Richardson me lán lecúlaí lár agus ar héamh na láimh lé tá Seamus ó Cochláin ó Ballybrown. Lár na Páirce Captain na fórne Conor Ryan ó a Háin agus Éadán ó Conil ó Gún Bleisce. An lelína thosaigh tá John O'Connor ar héamh na láimh deise ó a Háin Fearbhóna Lín Matthew Fitzgerald Matthew cha tamil le sítear Luimní líana comma inéanach le Hugh Flanagan ó Gary Spillane atá ar a déobh eile. Agus an son an lína lán tosaige cosan tá Robert O'Farrell going a bháin Owen Brosnan os na Piercing going a eile agus atar a son tá Fearbhóna Lín Dara Fairland ach tugamis a mós cuianis dárán na bhíon.
Well, mar a chonig sibh sa seatan son na bratacha lastír den chúl héamh na Corcaigh ha siad rín go maithang san agus beag an cúl son á chosint ag Luimneach insid chiad le Alex Kearns i mehistachan son agus núsar sin a rís beag an rian ina húla comá den chiad lehúla clígan slitar catisteach agus seachuig Babhta dó siúl chiad cléthe Luimní an tarna cléthe Corcaigh clisiadar son an tactan seacate i gcuine hibridáin agus buile séir céilte i lár na Páirce láthaireach acu. Amach a hagan idir a dóíag Luimneach né Hugh Flanagan, Matthew Fitzgerald agus James Coughlin ó Valley Brown siad san na lads atá istíg le panel síintir Luimneach comá ag John Kiely an ceann san is na bula i Hugh leistíg den lína 65 méadar. Ma with an adige, with an trinisige, well, she tá an fragra an dóceir san scórbra dúis an san ó os Flanagan ó Hugh Flanagan. Chiad bilimach da Oisin Walsh an ceansa titim it's an lína lechasig feiteg Corcaigh an tríú éireachta san íoch sé sos an garda taobh lína Corcaigh agus féire Sheriffcha pass láimhin is Dr. Zach began ac an pass láimh a thug sé, díreibh sé I gceart agus is buile sé amach atá a dul Luimneach. Mar déim gaí an a láide is séide ó héamh na Páirc I dro cúl na Corcaigh is siú cúpla cúlíne sin cinnte in san chiad leise agus tá cúl báide Luimní Alex Kearns a teachtamach chun an ceansa a bhóla lasmod an líne ar leistigh den líne 15 méadar. Ceann sa búltaige isteach a drón lína lántasig an áir na lehaistigh ní sé gafa glána géanga teachtamach tá lán chúlaí Luimní sin é Dara Fairland anagar den well bhí sé well siad scór úntaach bhí sé féhrú bhí sé anagar den stú amór stú na peile nuair a bhfuil sé an ceann san a bhí sé crínas go sé an ceann san is seola go paitianta haris an trasnán ó lína 3 méadar díag scórbra. Gá chúlín is ige Luimneach mar se, Corcaigh gún sí go taobh na Páirce, Zach began Berta Tari I géirí dulchan cín agus an réiteoir Alan Tierney ó Hibridáin a farig a géire ach dúr leisiúd níor duine chalíis leid rálir agus seochuin Luimneach a ríis an fearlár Páirce éidir ó Conil. Ceansa a bhóla isteach an drón cúil agus an tíú ceann seolta go paitianta haris an trasnán. Anna imirt, Anna Chrinas agus Anna Cúlín san do Luimneach. Náide 3 atá go san, gan éon scór fós an Corcaigh is gan 3 nómad féin imethe. An bilimach feite Corcaigh sír a héan pas go Seráda níl a sé feite go desan san I James O'Brien ceannisteach sa chuinge Corcaigh mach an tosig an Babhta san. Dianta go hansla se chuinge Finn O'Brien dianamisteach ar a gúil pas láimh an trasna cúil lacháil dianta féire ag an second dennach ag costatóir Luimní a bhí trasna go tapig an san bhí dain séarán bhí fearcorcaí Corcáil is stáilim chun an ceansanna chun íseal isteach an drón agaigh ach dainnig an costatóir trasna agus well de géil sé buile sé 65 méadar as an méid sin ach beidir gur rábháil sé cúil ach anar rihan san dianta ag Finn O'Brien de Corcaigh agus é I déanamh isteach ar chúl Luimní. Ja, leis an ceansa le bula. Tuchar an san leis idir de Barry Walsh, Barry a fuair cé a chúlíonn díag a fuair sé I gcuine Hibridáin sa chéad lethe teachtain seacate agus tá chultas oscailte leis an gceann san ige de bhí buntáiste áileann san ag Finn O'Brien agus é déanamh isteach ar chúl Luimní agus nuair ná tháinig éanaí as an únsaí sin tu go nimir tarnéisian san don mille séir agus Corcaigh Sheriffcha sa lína le cúil trasna ó gcuine go duine. Tá sé Michael T. Brosnan, Michael T. a Tráchtaire hín pas láimhe tuchas isteach sa spás
Corcaigh, well, nimmer gar seo, a sé dachar go leor iver le Corcaigh, a agus nimmer gar chosa teag trasna chéile san féire fearlár Páirc Luimneach éidir á channel agus Corcaigh se a thuirtige dar Corcaigh ní dólim go raibh sé rítige ach mar a denim na chosa híidir sáte na chéile agus, well, is buile sé sin éon lá an tachtain. An council is le bóla ag Barry Welch. O Cília, nar a dóhan caint agus áránaíochta fé Cília ina rig. Éidir Corcaigh mar úntacht í Cília. Council a bhóla ísil go leorige, se, well, isteach an drá chúl, dí ein stóra gur bé an tosaí ein teagháilis agus, well, a seans leha béidir an son, ach níir i bhíh sé isteach Johnny Murphy an téidirna go bhúla sin de réir an Mhaoir chúl a bhí níos cirada na mar a bhí marna. Seo chuin Luimneach ceannaín garad amach go fada leis sin nína 15 méadar isteach sa spás léite Corcaigh an son. Corcaigh socarú isteach sa chlé rud nach raibh déanta go luacha sin lág éireachta ná níidirh ó bhéinháil sin uair sin. Alex Kearns a chuoineh ar an tappaigh ach raibh sé fada. Módíirech, titimil nósansa héas san na Páirc Luimneach is tuisce chun gníomh éirigh fiúchasús bin James Collin, nó James Cochran, agus Machcalar na Páirc, léiteigh Luimneach, anamh bailén is igen Bertini impel pasláimhe tuchaige tagan sé isteach an drona tosaí a teachtamach an son sellifige chasan sé impel blacháil mar dianta ag Corcaigh ar a gceann san agus an son an corpa úsáid a go techniciú le lár na Páirc ag Corcaigh chun an Council Valú dianta go maith ach féhrú Tráchtaire fisiciúil go maith an dáibh go dtí sé tagan an chance go dtí Dara Fairland agus Dara Fairland lena hána chuaí an Ochtú Council seolta go patintige haris an trasná náir cethar inis atá ar chlár a scóraí Luimneach a náir a héan I go bhfuin baile. Corcaigh an garda hefyd yn y Páirc ac yn Council bwtig Luimneach wyl sé mes o frechara a naid oileach diantag yma agos diantag yn snastach an pascotel san y Páirc go fada le James Cochran y chasaisteach cawr yn tystalwyd nhw'n second division tystalwyd beidir gan agni yn y sŵs ac sy'n sielif cailtige. Corcaigh sir a hen sy'n lys yn bas gyda ferfarion coleg David O'Leary go fada le Michael T. Brosnan ceann mór grí agus ulbhíonn in níos mó na aonaí le buint leis an gceann san cuacha lasma ceann topic tóchaigh Luimneach mar se Hugh Flanagan beáin slíige leabhlacháilte bhfuil blacháilte go thomáin píosa de chamána dhéimigh chun cína chunachsa agus féire tá sé na scrumbeagacha atara Fer Corcaigh Tráchtaire min an lá chúlaí Dennis Fitzgerald tá meheamach fé an Páirc go fada leis an bhearlár Páirc Conor Noonan go dtí Michael T. Brosnan isteach an drona ach an chúlaí istíonn san na déanana go mad Luimneach agus é féire bailíonn siad é agus tagann siad amach go ceann san beáinín Roard sanach aideoigh le Luimneach éáil ar an tarnaíireacht an gardan dalamh an réiteoir a farig a géir agus Robert O'Fallon a ríisteach a dhéanamh agus chalíis diantan sanar agus é teachta drón stúa. Alan Tierney is séad in a fadóige is bheith seansing Luimneach an bhearna san oscailt bheagáinín eile. Canóras sé seo ciad clethe Luimneach, tarnach clethe Corcaigh insan comórtasa fuair Luimneach baí an teachtain sin chaite. An buntáiste nó míbhuntáiste bhfuil má chaileann Corcaigh an ocht be gácha cailtecha. sé dechar dóibh teachtar neis isteach sa comórtas cé go mbeidh trían as cúig san áirimh ag an deire an bhíon ar bhar an tratha ar bhar an tratha go dtí an chléir canis agus áitidógus áitid trí ag lethe lecanis an buineamach búilte ag an sin branach an sin Welsh ceann bra fada titimid sa Corcaigh gírigeáil diantach maith Zach began Zach yn dianaf isteach ar a gúil fós an dul chun cín hí lehan san sanige ach níor hainnig éanaí as an réiteoir bantáiste thuirtige mar íon sé an cína bhíon leis an gcéad ceann agus seansan is ag Barry Walsh chur lena chuntas.
After we lacking the sun, nor not of a true stig, agus beder if a second got of Barry Welsh and Queen of County Shilavula, the Red Bertelestach and Ashes, Christian Council. Lady Rai, Christian County Shilastach, stop agus Saragama, Alex Cairns. Well, a chance is hardlish, the Vaksha talk a douche again, nor not of a bert down, Vishinistach and Norvi Quigerish, the Corcaigh, Ogunigadina, Mahalarna Páirc, Lavlachal, Lachar on Doir and Goodale Godisha, Skilloon to Gushahe, Tarcorcaigh, Dalcon, Finn O'Brien, after Turner Wirinish, Graham Ganzi, and Babhta son, Agus Big Willis Irish Duck, Corcaigh, Agus, Barry Welsh, Agus, well, Barry will cact foul of Egg Barry, Agus Togashe, on Coolin, on Babhta son. Cancer, Dear Classmud and Stu Moore. Agus and Rarna took a stackanish again, the cool land in the forn, and Noid Cooig, Lenoid Do, Bullevarn and Clitter. Ach, Maradura saw him, Vefa Kappa, that the Bain, a very gimmert, Lesh Cornagy is here, come a couple of coolians of Russian to Stalua, Faum Sassa. Agus, well, me marching the target, he shall Luimneach Corcaigh, Agus Corcaigh, Le Cornagy, cool land last year, Doivan Counson. Mhaoir Harris and Devlina, Retor and Durham, Corgimishe, Iomána Lamini. Barry Welsh, Max Saul, Knesha Hogant. Fulfil and son, Tirch, last year done son, Orahenu and Comortasha, Nina. Barry Welsh. Willis there about here. Agus Spórt to Corcaigh Barry Welsh, Agus Spórt to Harris and Chaoimh again. That we get 3-ish and Varnas and the Craobh count topping amach on cool border. Alex Cairns, Anna Crean, Godisha, Lishton Buliamach, Agus Chaoimh, Eamon Richardson, Kyle Nagun or Clown Richardson and son in noon Bleshker Riev Agus well. Big Kyle Iomána Oranish Comma Eamon Malachuli Law Evidenza. Corcaigh and Nunsi, Diana Gamahanson, Tráchtaire Hound, Passage Stick, Begonin Schlie, Diana Stacker, Kuldamini, Casamach, Schlitter Dalav, Botash de Kailte, Corcaigh, Bute Harnashakanson, Agus Hilson Fos, the book took a howling going past Sheer Risha Hagan Chevel Coolinown. Farah Kulu Shearings and Council Navolige, is Stollinger Maloe, is Maloe, as Canahir Nachma, or Yimigan Council, Harris and Trasnon, Agus Tugan Shishin and Varnish Duckney, Ian Coolin of Owen, Cooig a Cair. And to them Corcaigh a false Staxel Clare, at the Cafarag will Luimneach Nisar Agus Gwynid, a fought the score and Nisaradi, a Rev Corcaigh in the Páirc. Luimneach Fos, and some council fightica, and such Schleich of a second of Orienson, Robert O'Farrell, Agus Payne in the Shatterer, Robert O'Farrell, Anna Coolin and son, or Keel Daimo, Alice Henry, Harris and Drasnan. But the mock topic, talking Corcaigh and son, Council Titi Mistigan Oscar Cool, the Intergamahanson in Johnny Murphy Favreau, Bertin Hempel. And then a collision near dinner Gerson Rator, Agus Chaoimh Luimneach attacked the mark. Farragus a third pass a week with a pass later come Zek began, Favreau and Council now Voliga and Council could have Harris and Trasnon Nation. But score is far and top picking or Corcaigh, Godisha is there or Zek began the time give it instant as a well Lon Hussey, Tasha give it Nismo and Mohins and Lena Lahussi. Dianta Gamacha, Agus Barry O'Flynn, Captain the Forna, Guffish Dagonish, Cohimmel the Carnoy, Big Council, Lapa Mahanson, and Farlamini, Passage Dags Boston, Robert O'Farrell, Luimneach, Could Council Vola, Dinima Commission and Kiat Gown, and Tranona at Amihel Lasmod and Gula, and Luimneach, Kerenoma Diak, Agus Ox second and ahead Mehe, Agus and Council, a mood and Kiadur. Anna Crinis Irish get to go over the Bocali Cushining with the Fadamach or Corcaigh.
leanchan ús go maith an san ag Johnny Murphy agus sé fearla mi ní bhí in a ghúiseach gus gon sé pas go taobh san na Páirc go ní James Cochran. Isteach sa spás an tosaí agus beáin scí a dhéanamh ige dar a Fairland i ggéirigh dulasteach haris an cosatóir ó blacháil má dianta an Babhta san ach fós an brisir tá chun fada le Hugh Flanagan in déanamh ar a gúil Hugh Flanagan well plóchtan san ag cúla Corcaigh Beo siad misteach ón méid sin a teacht amach nua caiilte ag Zach Began am na Páirc an slitar in na clibert a ríis an san Céadaoin gas tá sé Corcaigh bhfuil tá bhfuil sé go bhar lár Páirc an duníl tá sé ag Janach Conor fear na háin chun sé chun desisteach chun fada le Owen Brosnan agus Owen Brosnan chun an bratbán áir dú do Luimneach scór a hainnig as obair an a chrúig Barna de gá chúlín Ceann sa titim féin líon an cosatóir sa chaise hén san ag Luimneach buint úsáidas tagad se fada le Robert O'Farrell ceann mór fada eile ach an ceann sa beáinín ó gara agus an tanna ceann amú chuníise i go Luimneach. O sin Welsh ó club na hócane chun sé ceann san amach cho fada le dara hívan ó Russell Overs an a gardan ar lína cumata tí go maithan san ag fear Corcaigh an slitar fós ar dalamh an slitar na bóchaid agus sé an gansaí glas a bhuain tagann sé siúd go fada le Robert O'Farrell agus an ceann san bhecht amach bhfuil sin éon tíú ceann is ar a bhéh ceann an éair dí beag na carú in a clíg agus tí cían san le chéile ó Luimneach ach chun gach creidúta úrtáibh tá sé anna dheochar bheith imirt i gcuine na gcuithe san mar ní gcué carta ag gála beag go náíidir bhí ceansa i Corcaigh ar fe second dianta go maithan san ag Barry Welsh a dul chun cín tugann sé pas trasna fear lár Páirc Conor Noonan fear ceann go hard go crín haris an trasnáin. Glúiseach maithan úr sin obair bhaid dianta ag Barry Welsh isteach a lár bhuaile dimigh sé chunig sé go raibh a chumrádaí lár Páirc Noonan séir agus do chud Noonan haris an trasnáin. Ceann sa titim a lár na Páirc. Fear Corcaigh a dul an dróibhrise ach fear Luimní is túis go dhéann. A sé fós ag Luimneach an éiseach iad a fáil dechar éifeach go sús dianta go maithan san i Corcaigh go dul chun cín bhfuil chalíos dianta ní éon lábhcrochta go fólaigh an réiteoir táis agus an seans inisisiacha dul ar chóthach mar an áiríomh de bhíidir féhrú ó húsach lethe anna chuid ibran san dianta ag Barry Welsh hí berta géirí éachmad siar leanse leis an dul aig agus an buntáis den tucha ag fearthbredáin Alan Tierney dó agus seans géis an ceansa a chur haris an trasnáin. Díreach lasma den lína 5 méadar agus tréis 8 díag tá mín ar cóthach ar 7 lín an taobh. Alex Kearns ceann fada an úr se fear Corcaigh gaiirí an éanair cad dhéana sé chun sé pas chun cín Zach Began Zach i ggéirigh dulasteach duineacha fear eile strachtartas goma ach an réiteoir anna dhéan ar an úmper agus thug sé an pas an cinenne an úr sin i gcuine Zach Began gur chumad sé rá ada agus bert tarachar na capas go raibh 7 agus tríú go raibh James Cochran agus Robert O'Farrell a stracha as a chamacha agan Hugh Flanagan agus seansan is ggé Luimneach go chur ar neis chun cín. I gcuine na gaotha leis tí dá lína 65 méadar éin. She got it. In a glechan san a fast seconding not to see a favoronish couldn't champ passamak co-fada le Robert O'Farrell Irish and Trasnon Scorbra Arish Upper Lydiana no a hitch in a male cool the Arevocat Aru Dianta in Corcaigh Hannah Fain with even a hock dear should column guard on the school Tuckistach Agus James O'Brien or Cloonua at our attack with the Antevina. So
8 go 20 má sé ar an Corcaigh. Ceann fada eile ó an gúlbáire Corcaigh dianta go mahanúir sin na cumáid an cosantóir cumáid sé a thuúil ar an slitar san anna imirtón lán chúlaí Jackie O'Dwine chur sé sús fanna taobh lína san é nar a duine chalíis ar Robert O'Farrell agus seansanis I gcestoch I Hugh a hiúchaigh trasna chun an cheann se thógad. Hugh Flanagan. Ceansa istí lechorcaí na Páirce ach fós lasmod an lína 65 méadar I gcuine na gaotha gaoth atá well atá sé ciúna hénis agus mé a feire ar na bratacha ach an ceansa anna garda daobh lína comá. Buile sé dechar a sethe de Hugh Flanagan. Se go deasige cúlbáire stig fé agus an cúlbáire a Siad Welsh aglada go taobh eile na Páirce in áirde nóha téad sé hálasta Beirt ó Luimneach ferháin ó Corcaigh gotag Beirt ar a dalamh siad fedóg siad ige Alan Tierney agus beag buile séir Corcaigh. Ríist cífa an gaoth brethir an gceann san ná raibh an áid Hugh Flanagan leis ceann san nó hid sé stig I méal cúil Corcaigh glanta go maith go Siad Welsh agus an buile séir búilte Corcaigh hawl ar an deile den Páirc. Beidir buile tráhain san ar Dennis Fitzgerald lán cúlaí Corcaigh. Ach tá sé siúd ar na heasamh sé fel Luimneach tá fós ar a glúine. Welsh leis an gceann sa bhula ó na lehéad lecórgaithe bur budanas a bhí Flanagan ó chéad bhín ó ceann sa búlta go maithaige agus an ceann san chur a haris an trasnáige agus an íist na fórne ar cóharach I timpil 8 nóimead mar sin fáchas céadla. Buile amach deastócha I cúlbáire Luimneach amach go lár na Páirce fós an dul chun cín ferlár Páirce an sannacha sin éadán an chunil éadán an chunil ceann san búltaisteach an dro cúil ach an ceann san a dul amach ar héamh na láimh an chlé agus an cearú ceann ar mochin cóiribh sa chéadla chur amúnis I Luimneach téis anna hús agus tús anna chrín a chur leis an gleasa an ceann san teachtamach David O'Leary tu go sé peslá go bhaig ar neis an san gurí Michael T. Brosnan. Fer an gleanna, ceann mór isteach os cóir a cúil. Breban sé, a sé go tasí sé a cúlanta agus lá neanathe go háling ag Barry O'Flynn na Corcaigh. Barry O'Flynn is tóla mé dhéanaan an damáiste an Babhta san dan sé, ní éirig sin de éirig an slitar chuige agus máid de chat sé dhéon sé líad a héin, éirig an cúlbáin amach ach ní a bhéon slíga bhéadach sé an ceann san na stoppa. Cúlan is sin in na fórne, Luimneach an dul chun cíneach Corcaigh agus an ceann san áhainnecha bhfuil chalíos déantain san tá. Í chalíos a dhéanamh ar Conor Noonan agus is well sin a harúin a gleis. An hoachtain is sin Corcaigh, náid a hoachtain Luimneach agus ó cíine bhín náid cúig le náid a dó bhéann I bhábhar Luimneach. An gaoth I gaiirí ar íist an air na bratacha agus Barry Welsh in dul siar isteach ina lehéad leisníir na 65 beag dá cófada leis an lína 15 ar a héamh héad den Páirc. Nuas ag an bilise neart na gaotha. Búilte go maithaige titim isteach an dro cúil ach an ceann san irid na fríde lasma ach go dúireach sé fé beidir go níl siad sin a scíal féin. Alex Kearns leis an bhfuil amach módíre ceann fada ar an lelíne. Fer Luimneach teachtamach agus an brise áilige iad a dul chun cín inis an cosantóir sa cosisiar an san in Corcaigh ach sé Luimneach atá dul chun cín Owen Brosnan ar gúman scíal sé Owen Brosnan a chun ceann san haris an trasnáin iad sé go maith iad sé spás de héad fuair sé an slitar clíthánach isteach ige bhí sé lasmod don gúlaí bhí sé lasmod an dara híomhann agus do chéachtaigh sé les nas.
Bheile na Páirce, buileann son feite ag Finn O'Brien Corcaigh ach Luimneach an teachta bhéile sin slitar go fólaíach go háire. Fear Corcaigh teachta bach ach fríis beidir me gáin buliachta a dhéanamh Babhta san beidir me gáin seardála a dhéanamh Michael T. Brosnan leis ach fearham na dáin den dúrim gur siúd a duine an College so big chance eile ag Barry Walsh in is an ceann sa mar a denim níos giorad an gúil gá chúlaí netar an cúig dómad fácas sa chéad le agus chance in isige ó le cadúr feir cadúr míidir le únsa Corcaigh na Páirce leis tí na lína 65 méadar ornathe agus chuirtha isteach ach chuirtha lasma sin gá ceann na níige chéile ag Barry Walsh san bhfuil cúpla ceann stré ag Luimneach comma a gcuine na gcuithe ceann íon ganan tócán buna machacha tá sé take níos cofadan na Eamon Richardson isteach an drón lína lá tasig an lína sin a fanúd lasma as an teachtamach go mar agus an snitarrábhailú go lehead ar chúlínan sa is cuma mar bhíon láh Craobh go réitúir Díonn sé advertach go sé haris an lasnána agus inis stólim náfuil ach éad chúlín a bháin idir na fórne. Éad a hocht sin héidir gá chúlín, éad a hocht le náid an atá ar glád a scór. An náid a dim, dís ceapta go Corcaigh an núsaí ar éhfuil na Páirce, fear an dolisteach bhfuil sé an isteach sa cúl níl ach amach ach, well, bhí Corcaigh ar an núsaí san bhí sa fiochan de a scór in seicáil an bheith cearta gom fér buinte san chuig suas go díanach nuair í Corcaigh ar an núsaí hí lehans ar cúil an Babhta san ag Barry O'Flynn a rí seach ní raining leis agus féire den taringi an immer tarnáis hí an buntáiste lebrona agus an sin buntáiste ná buile séir ag Barry Walsh ón lína 5 méadar. Now, níos luchas sa chléthe hí ceann á canan chéanaige is do chuir sé íseal. Bé sé sásta leis an gúlína nuair se na ceappaí go meach agus timpeall trí nómad fáchan go le hama. A thocrú féin. Cúig ar istíg. Ordú. Agus íseal a ríis go cóla agaigh! Well, stólim go raibh sé sa léir nuair a bhí na cosa á thocrúige go raibh sé chu dul íseal, dhéimigh sé íseal is de chuir sé bollag ar an agach a hálíonn is go bhfuil 2-8 in Corcaigh a náid a 10 ag a Luimneach. An scór an chlár a scór ará náid a 9 agus stólim san go náid i 10 ann. Se chuig Luimneach an núsaí ar héimhin in na Páirce, seansing John O'Connor agus an seans an tócaigh. Is mar a dinim 2-8 le náid i 10 a dir chlár a scór an sa ach bíanam na ceann san chlár a Corcaigh an núsaí ar ís ceann san teachta leis peachas ús go maith tlíhála a héad siad pásálaigh má sé le sé cumad ach ní raining agus éire Luimneach an teachta bhéileis agus ceann ó lár na Páirce isteach an drón cúlbáine ó sin bhfuil sé stíg bíar a séir cha sé macha agus se chuig Ben Walsh go lár na Páirce Corcaigh go déanana go maith Babhta san bhfuil chalíistíad a níl go fóilir san réitúir pas catamach í Michael T. féhrú sús fanna clíháin. Réitúir sásta nach an sun sa Craobh an Babhta san agus bhain ní hense sin le luch anúna Corcaigh an ceann san amach siar an cosantóir le cos amach siar san na Corcaigh ach scuamann sé an ceann san amach haris an éim líne. An buntáiste ag Luimneach agus Robert O'Fallon san ag héirigh Craobh a bháil an slitar. Se teachta amach leis ris go fada leis an lína 5 méadar. Robert O'Fallon. Seasa bhos a ciún á garrag agus garrag go maige trasna chúil rómha méadar agus ceann san i dul leistír gan rá. An buineach ó sin Welsh. Stórim go bhfuil chlár a scór sacra is ar 2-8 an ána héideag a rí se chuig Corcaigh se chuig Barry Walsh. Príomh néascur na fórne an ceann san ámhólaige ach an ceann san chu haris an trasnánaige. Scór Babhta san á Barry Walsh.
Níor chola mé céad dúirt sé nóma a bháin dám chuirh gorta a bheith sa chéad le. Nóma a bháin fácha má se. Fágan san go nóma go le leimirt in isising. Corcaigh ar dóna Teachta amach leis an gceansa an cúlaíonn san an fersa bhreis, siar có fan leis an gúlbáire ó Shinwalch go lár na Páirc, cín sé beáinín spáisiún an san buile mór fada le cór ghuithe haris an trasnáin anna cheann an Babhta san ó na lehéin den Páirc agus haris an trasnáin is tólim gur barí gur barí ó fléine chur an ceansa na haris an trasnáin. So mar denim beáinín na bhena oscail inis Corcaigh ar dóin de Luimneach an nána héideag agus hamín san nómad san a fógraíoch dám chuirh gorta ceann mór fada eile as buile déanach feiten san na ceansa na tite mer an lína fethe méidir sin brete ag an réitóir déanta go maith ag fear Corcaigh an Babhta san a fuair sé an buile is tólim gur Michael T. bethe, agus ferlamidí a teachtusteach díanach Robert O'Fallon ach an buile agus an buntáiste is stólim le brother ar Corcaigh agus sarí ana sé sin láirthaigh an réitóir le Robert O'Fallon is túra sé Carta Beo an dírig. Carta Beo. Inis hanáis leis go taobh eile na Páirce don muile séir. Agus céim go bhfuil Barry Welch is seasamh las mud an lína fethe méidir. Ní hé go méidir go meach sé ag chuineamh dul ísisiil don tríú uair well, chuigear fós a stíg os a chóir seasamh siar thucarú féin chuma ar chúlín atá i gceansa stálim sinné agus déanta go maith Barry Welch haris an trasnáin. Chun sé sin gá cúlplán idir na fórneis agus an adóg dennacht an géad le séte ag Alan Tierney agus géad le simúil go maithagaí gansa I Mhairc Craobh the hosting Luimneach go maith híidir an gceannas go luath go chéad an dhéanadar an gceart agus go snasta chun idir haris an trasnáin iarachtaí ar an gúmpórt féin híidir náide cúig le náide dóchan cín ag trámháin. Tá thug sé tamil ar na Corcaigh sacrúisteach sa chluthe ach má dhéon díag níag de hosting na pointí tacht léascre anamhacha an san gimmert san nína lehosing sinné Barry Welch Chabhráir geann gapta an Barry ó Flynn comma a fuair cúla bháin dóibh agus an san cúla eile I tacht ó bhuiile séir ó Barry Welch agus béidir go bhfuil an clár a scór le Hamason bhfuil sé sin díon go maith ar Luimneach a gur cuaigí ar fóríle gine na gaotha ach éis Corcaigh I gceannas más mailet ach cór gaotha le teachta Luimneach sa tarna le fé láir Corcaigh go dó a héideag Luimneach go dáin a héideag agus be míad na harnáis don tarna le ar ball. Tamach tá lán chulaí Luimní sinné Dara Fairland anagar den well bhí sé bhfuil siad scór útach bhí sé féhrú teachtrasna fisiciúil go maith an dáibh go dtí sé tagan an chance go dtí Dara Fairland agus Dara Fairland léana hána chuaína siar a ríise hagan sé bhfuil chuaín ann fear a chuúlú siar agus an cheansa ná bhólaige is stáilin gur maileo is maileo as canas an cheansa feiticha as a slích of a second of Orienson Robert O'Fallon agus Páirc in the shatterer Robert O'Fallon has later come exact began Féhrúgus an ceansa ná bhólaige an ceansa go raibh haris an trasnáin leis an scór is fearna ceann mór isteach ó scór a cúil Babhta sé a sé go tasí sé a cúlanta agus nó neadathe go hálaigh ag Barry O'Flynn de Corcaigh. Cordú agus ísisiil a ríis go cúla agaigh. Well, ar a héideag a ríis a chuig Corcaigh se chuig Barry Welch príomh léascúir na fór an ceansa ná bhólaige ach an ceansa go haris an trasnáin aige. Gáin spáisiún an san buile mór fada le cór ghuithe haris an trasnáin anna cheann an Babhta san
Fulimní amach ar Páirc. Go bhfuil scéal, néic mbeadh uimhreacha árda go dtí seo. Thosnaíodir go bas sa chéad le. Ach dágadar Corcaigh ar deis isteach sa chluthe agus ar heimhile scéalann sud cé gur thosaigh Corcaigh go báil ní léad agla ar dhéanamh agus go bhfuil cíim go bhfuil uimhre hochtaí go mbeadh ar na Páirc is colm gardó le scúil nóair a bhuiidir James O'Brien. Go tapig Catteiste Corcaigh agus a bhríse feiticha ón Cabhadarne. I gcuireann go ceannisteach a drón cúil Irish an Chastáin, well, sin tús. Sin tús. Ceann titim sa lelíne, beag very well sásta leis an ceann le chéad scór ón tarna le de Corcaigh chéana seachta bhí Darlumsa sa chéad le agus fágan san gúil chéad a hocht aimim sé headmhige. Buile taobhlíne ag Luimneach. Gréasí testáilt ó Jack O'Connor agus an slitar ní sé go bach ceann san feite ar deisige le Corcaigh eolaisteach an drón cúil an cúlbáin teachtamach bíonn sé bhuaig ar a géadaíach tachan san trasna beagdach is tígann sa cúil. Well, Bhí seans le Corcaigh an san féar bíonn sebach Haris an lína cúil airigh an cúlbáin amach ar dúis ní raidig leis échmad agus san bhí an lán cúlaí teach trasna san an concentóiristí an lína déimid ó léirí bhí trimlóinige ach d'airig le Corcaigh teach slánas go taobhile na Páirce. Johnny Murphy. Slitar fós istí an na lár. Teachtamach go fada le Tosaí Corcaigh beáid slí a dhéanamhige an sé an brúchan cín ceanna beagdach ó chálaige fós istí. Tá sé fós ar an dalamh, chéadach chun fiocasús, Luimneach ann go láidir, Luimneach ann go díanta go slachmhar an san agus díanta go ba. Ig Jack Cosgrove chun an ceann san a thuairteach agus Luimneach a chur ar an únsaí. Corcaigh agus bhfuil fásisteach sa chluthe sa lína lechúil lán cúla san díanta go ba as san an buile ceart clíochána gur baile leis an tosaí a bhíoh sé a smachtú níor dhéanaan Babhta san agus sé eisciní John Murray agus co-fada le Conor Ryan Fear Corcaigh féhrú hís an san sé Matthew Barrett ach féire bíonn sé de ghriam cumáin an Luimneach agus buile slesa ann de Corcaigh. Beagdach 3,000 den insa, snorm 2,900 is a fechar a heidig isteach tréis de gataí Chaoimh don chluthe sa Craobh Fulfil fehe na mún. Geartha go maith, dróna dosa, Corcaigh agus mach chun cín an Babhta san barihfuil se dul chun cín. Ó, níor haid sé leis an slú go méidir dar an thugan réiteoir beagáinín breise don montáiste do, mar bhí sé gemacht ón bhar bhuaigh sé slitar go nesmle chas sé timpel, chas sé turbo, berta na himpel ach an réiteoir na dúrim gur thug sé carta buí stáilim go bhacha sé cumáin a teachtasteach cumáin mí lachfar a thuaim isteir. Agus an chansan is méidir ige barihfuil well cúlín eile a chur Haris an Chastáin do Luimneach, an cuine Luimní de Corcaigh. Búlta go príomhige agus Haris an Chastáin. Dó tíineag le nána héineag. Beagar Luimneach cúpla scóráil go luanis mar éimíon an chluthesa uatha ar fad Corcaigh iad gceannas ach an ceann san feite ag an cosatóir le cosisiar an san do Luimneach cófada le Jack Cosgrove agus Luimneach ceann mór ard grí ach gan paig dearmh leis in áíonimh an ceann san a chuecha lasma agus an ceann san a mú. Corcaigh ceann san áil ar an gcéadaíocht ach ní éireann le smachtú go thomláin Luimneach an san a líisteach ar an limerick sin a rís Corcaigh á bhóchain tagann sé trasna go dtí Dennis Fitzgerald, Dennis chun sé ceann tóiste isteach an dro na dosathe a leis seo Finn O'Brien déanamh isteach ar an gcúil chalíos déanta ar Finn ná. Beis sé seo sa múl, bhí sé déanamh isteach ar an gcúil bhfuil an réiteoir tá sé chun buile éirice áil,
agus gaith sé cart a dubh a thuairt don gosatóir an Babhta san má bhíon seans glán chúlagad agus sin é tá tucaige so tá is tólim gur is tólim gur John Murray atá meachgaí an taobhlíne an cart a dubh agus buile éirice inis ag Corcaigh. Chéile ach Barry Walsh a bheith leis an gceann sa hógad. A thocrú féin á dú an san bang ísel bhfuil níar a bhéige chu leis sin na stoppa go cúla agaigh. 3 ná a héideag nis sin fara spár desagad. Dúbal scórna. Ceann sa titim amach an san ar lína 15 méadar Corcaigh an áir le ha ferlim ní teachtamach chu é gháil san éir ach an bhí sé teachta dús go Corcaigh. Déad go bhacha ceann trasna isteach sa spás caiig fear Corcaigh é sin i lína caiid sé pasúig ber trúna chu le chéile duine chu dulcan cín se Michael T. Brasden cófana le Zach Began ach an ceann san na méamach ar éamh na láimhin lé. Seansan san ar i ggéimach ní róg sé é. Le rodéig an dramatúil ó Luimneach sana fada inis. Díad fé sin íana fós a dulcan cín pasaisteach a spás Matthew McCarroll, Matthew Fitzgerald, ceann trasna chéad ach an ceann san bhóchan an tosaí a rásama sé ar an gcéad iireachta ach fear Corcaigh teach trasna na cosa well Corcaigh ar na cosa díanta an Babhta san agus seansig Luimneach méidir taú a féin tanna le céad afach sé nómad bethe imartha well tá cúpla bhuiile mór buailte ortha godí seo in san tanna le. 3 le náir a héideag sin 2 le héideag. Bhí an chluthe hí sa barc dhearachan dar éir dearmh anna chongrach ag leaman ar a bh cúlíad amháin idir na fórne náir a héideag le náir a 10. So chuireh sé sin tubla dáin sa díalit más má le bhairí le a bhóchad nach gach le búte go san. Ceann sa táchtach an istal Luimneach. Mar ní féidir le mé rá minic a ggóin tá an gcuasa anna láidir an sa I barcaí chaomh Tráchtaire agus áhrú á dhéanamhacha i bhir is 7 go teachtasteach go san agus is tólim gur sin tá ag baní a teachtasteach agus James Coughlin i gceimbeacht amach. So sin áhrú sóna seach ar an Luimní. Buile mar gara tócha in Corcaigh, tócha in Ghosín ó sin bhil se teachtamach an san chun é bhúla ó lína 5 méadar. Corcaigh i gairí, Corcaigh i teachta nús agus an sclitar san fighting Ben Walsh pastas isteach fós Corcaigh dulcan cí den is an bhreisio ó scóra chúl seans an na ceann cúl ó codas go rad sé sin amach. Bhí sé sin, well, buile mar hena mu ché gceartá na bheith sé sin isteach ach síon ceisna codas go réiring le Corcaigh bústéireachtaí a bhar an seans a bhí có hoscailte san ach seo chuig Luimneach. A fan an taobhlíne, bang má feite an san, amach chairis an taobhlíne, feite ag Jack Cosgrove, buí Corcaigh taine was an gceann san, tuair sé misneach dóibh agus céadach leis an gheara ach Barry isteach a lár míl. Corcaigh inis ag éirig spás na Craobh féin, na tasail seo ag bláthúin sa tanna le, pas láimh siar ach cumanta san róna Corcaigh ó gine go duine san ceann fada isteach a drón cúl. Ó díta go bhain san inis go trasna seans ar cúla eile ach a ríis méidir numar comintás fós an sellahí Corcaigh I méla cúl íseal. Bhí sé sin le tacht. Bhí sé sin le tacht. Agus is tólim gur Johnny Murphy fear ghrimaidech a chur isteach fé ar a é. Bhí seansan san ag Dennis Fitzgerald hena sé náis na chas sé timppel agus bhí Johnny san áid ceart chun é sin a chur isteach a gúla agaigh. Ceir a chúl is 3 cúlín diog, 9 a dóiog ag na cuairtóirí. Agus seans na Luimneach ná bhfuil ceann le fós géaltecha in san tanna leis agus cada hálaigh seo tréimh sé cinúna go na Luimneach cai siad stoppa éigeanna chun le Corcaigh go háirithe agus fear sa bhreis igus na Corcaigh tá an lád cúlaí ar dhéis John Murray methe díon taobhlín ar fan tamil bé sé ann
well, shock Norman Gale, Corcaigh Broken Keed, Council, Roval, on wind up Rove Warren Sunning Fair Corcaigh, August Southern Passage Stack on Armeen, even a Hocktier, Cation, Schniffer, Harry Stack, Luimneach, Column Guard, Council Kiltige, Luimneach attacked away, Leshen Schlitter, Gotavel in the Páirc. Gdohan Schlieg Spáis an son ag Fair Corcaigh attacked them agus son Iomána ten Dalav. Na Iomána ten Babhta son ag Matthew Barrett o Carrick Túil de Corcaigh. Isteach an Armeen héan an pass. Fósandal isteach an drona dosa. An nummercha Béidir, nummercha passálan son agus Béidir ag an Council Fighter National Ishi Corcaigh Column Guard is an Council Vola. A cumar an scéal go bhfuil sé crín, tá sé crín, tá sé methe aris an drasnáin. Agus Corcaigh gofanis dí cehar a cehar díag. Luimneach ceann fada go dtí lína lethas go ha mé anúair a hostig Corcaigh i fás isteach sa chléasa in san céad le well gur thugad ar greim scruggal sin ceann anamhan na Luimneach agus mé cait má se ceann nes bleach Putin san ige nula dí agus haris an drasnánaí taigh badi. Fers of Russian Corcaigh is good in the Gaia, well, Craobh Session, Béidir lower Fantamilach, Council attacked the nose, Johnny Murphy, and Slittering, Fost, the other Stack, and Draw Cool Limini, Pass all in Stack, Barry O'Flynn, no, Walter Father, son of Goldboy, Dietagabanga, Pass Shear, Fost, Tashing, and Van Chair, Tashing, Barry Welch, Barry Mac Shear, and Council Bunte, Harish and Traslan, and one cart, and one Kilver, no Hatugaba, Kunkeen. Can I have a cool leile all or good? Can I cool as cool diag, le náid and diag? Shin, well, shin stan alma in a tanga, agus Green Barry Walsh and on Kilver. Luimneach agus Rish, on Fers of Russia, agus last cat of it to get us a Corcaigh, Goodish as a clare, Tagri Council, Goody Michael T, well. Ceann lang isteach an Armeen, Luimneach agus an Shellavinisecha, well, ag héirig the spástas san a líana le gansa glasa, nílig airí loha, Corcaigh tacked away. Chaoimh Michael T. Rish, Michael T. Dalav, Pass Shear, Corcaigh fé rúbig an sa, agus, well, tá sé búta náisiing Luimneach agus tíontagama, an é sin badi a Rish is tígáin, ó háidir sé isteach, ach tá dóhain gansa a deargáin, chun an Council of Value agus tack an taobh san na Páirc. Away low, pass live, stack of spas, pass live, ele, the gar, agus cut, agus and cattle fat, ignorator about the sun, Vian. Corcaigh very rogue lick better, less than passing in garrison, agus the floor, good north, Connor Noon and Rodagan, to raise the kinne, the Dunrator and kinne, of agus better knock a mullen rator, a vishe, a Haruai and a very Corcaigh, will. Jaden Casey ó Ócail Tráchtaire Stack agus go bhfuil Ben Walsh leis an Páirc ágat. So Casey fear na Ócaile in áid an chórsa ó Chilia. Well, man a denim an béidim go bhfuil an chuimne te bhecha testáiliú sa chluithe se go bhfuil sé methe órátha náiríonn leis na cúlsan na Corcaigh in san tarna le agus an bhear na mór atá cracha a chun na cheatúir de Luimneach tá sé dhéirig teachtanéis isteach sa chluithe agus bhfuil tá faoile gabhfuil leis an cumar na bhfuil seachtó matíag fáca léirbert ach beag scór na testáiliútha agus fefa cappa go bheith cúil i testáiliútha an ceann san níos le móla ag Hugh Flanagan agus é sin chur a haris an trasnánaí hiú well, is beag an bula masa fuair sé cear a cúig diag le nánaí ceardiag. Níos mó ná cear a cúil lan idir na fórne. Se chuil Luimneach a ríis, i ceann eile. Lasmo. Lasmo den angach an Babhta san bhfuil sé taobh an angacha is dóibh gaimid creadúta úirt dó sin Welsh go bhísaige cara sé sin titin. Don buile má Corcaigh gairí an slitar tachta nús bailithe ag fear Corcaigh pass isteach an Armeen Johnny túris sé pass seoigh. Now a réitor. Bhí bert a strachailt as an Babhta san agus nuair a fuair sé an slitar ach dúirt an réitor go chumad sé roiáin é. Dinne bert, well, snem réitor, is a gesúd atá na dóg.
Flanagan, the Ceann fada eile, Ceann sa titim gara rís mar se, Cúlbáire teachtamach Ábhailú, tam tóca le ó sin bhailse go dtí se, Corcaigh agus iad teachtahuiir breileo an slitar a úmpar, agus an san go taobh san na Páirc an siad begánig airí, ag dianta go maith lán cúlaí Luimneach atá leanúint sné Jackie O'Dwine, agus sús fan na Páirc an san John O'Connor, Dulcan King, the Luimneach, tugann sé pasúig, cófada le Conor Ryan, captain na fórne, agus aimsí an Conor an Spluch. Ochtiag in tachtas dachas dóla minis de Luimneach iver a hochtiag níadar chétá gemacht. No méidir níadar catarsúl o béidir stólim gur ágadar John Murray a bar a déhlín agus gur tugagusteach cahal dinihí. Corcaigh Slitter fós ar a dalamh, Bert trúr ó Corcaigh timplar began tá sé ige. Is bleinis tóchan cín. Cumátag a méidir róad an úr sin, seachas an úr dhéannach, a féire airíonn le Corcaigh an pasan chuiristeachí an na tasa istíg. Tite nuas agus dianta go maith san Craobh ag éadnó canal go leir na Páirc. Luimneach ag iad féin a haringtar neisisteach sa chléir seo an ceann san na drón cúlbáire a farig a ggéir agus an ceann san titim an cosatóirí trasna airóig le sé glanna agus fearthús an sáinis leis an ceann san na Bhailú. Tá sé gona dí Corcaigh, colm gard, colm dianta san den bar. Corcaigh a Dulcan Cín, cad a dhéana sin níos, í féile leis breir, sné Dennis Fitzgerald, fós a Dulcan Cín, buile déanach fight a get níle sa métóir, buile a góling a bheith, agus le bhéile sin imirt a gartha amach an san. Tá bhfuil, chuirc an rodéige, an métóir rodéigen an san, tar éist an ceann san a bheith imire, well, dúis na chuineag fear Corcaigh amach Dennis Fitzgerald amach aris an déhlíne, ach an san, Bert Luimneach agus fear ó Corcaigh a brian le chéile sa bhfuil ní brian a bhúrfáir ach méidir handbags mar a den siad. A buile séir dul Luimneach an cúlbáire teachtamach chun an ceann sa bhóla. Se chuig Alex Cairns, Carta, Buí, Feite ag Dennis Fitzgerald an ceann san titim istíg a dró cúl Corcaigh, blacháil dianta an céadaoireach Luimneach, trasna hagan siad an ceann sa búilte, bhfuil sé mbeithe amach ar thaobh na láimhin clé, tá sé mbeithe amach ar thaobh na láimhin clé, agus bhfuil lágaíireachta mbeithe sin agus Luimneach ar thóir scórna. Nis buile amach fada ó sin bhailt. Rís, Corcaigh agus an seilbháil a chuin san líne lethasig tóca, canas am lán tóca chuir, colm gard, caiin sé pasamach ar an taobhsa, tá sé Corcaigh a rís, tá sé go bhar lár Páirc, Jack O'Brien, agus an san ceann tapping isteach go dtíana tá agus fearí in an cosantóiristí an Babhta san léim sé amach ige, fuil sé cumrádaí leis ina éanair agus an san ceann saidathe isteach an drón an dosathe. Trúr ó Corcaigh istíg mar se, gan áras tá cumann an scéalan is go bhfuil Luimneach i ggéirí an slitar a chuiristeach íseal go bhaid níos cúil a siad ceir cúil dan le fánaigh, chalístiad ar Corcaigh Dulcan Cín, Barry Welch, Corcaigh Chatsatsa began dianamh isteach an gól, pas trasna, bhfuil cúil eile teach níl. An ceann san trasna an cúil, bhí buntáiste áirtí go réiteoir, do Corcaigh, buntáiste san na mbeithe. Nor bhí le hansar cúla chun níor thugad ré, ach beir go chansar cúlaí ar Babhta san ag Johnny Féhrú, cad a dhéana sé, casa sé amach as túna sé pas, do Barry Welch sé, ach an san, well, fríomach go tá gléite i go réiteoir. Yeah, Fedó teachtasteach do Corcaigh, Craig O'Sullivan os na Páirc agus Zach began ó rális go fágant fáis go catha. Alex Cairns, fada, go dtíon lína lethasig,
in order le Graimúntaach san éir agus Graimúntaach san éir ach rís an blacháil an colm gard agus an san an slitar churthar neis is lehús go fan le Johnny Murphy do Corcaigh an lína da 2 méadar ach blacháil tíomhar dianta ag Luimneach ar hevel in a Páirc coma Camerá go bhfuil tócha leis na bud skillan seo atá coma agus atá drilláilte coma san ag an dá iran seo chuig Luimneach a dulcún cín lábhcrochta ag an Multóir seo chuin seansan is go cúlína áil ach an count san béidir le haris an drasná campus go raibh sé lasma bhfuil bhí seatsir ag pénéiring é mar bhí an lábhcrochta ag an réitóir. Cansa, titi mar an lína lehasig fighting Corcaigh Johnny Murphy og Iomána anna hanna leige siúd Pasúntaach an sanis seansanis do captain na fórna Barry O'Flynn ach búte an Babhta san air agus Luimneach a tag síos fan a Páirc inis cara chuidig le náda séideag bhfuil sé sin le tactaisteach beagán na stólim go bhfuil cara chuidig náda seachdeag That's tá cadé né nóman go le fáca Ceann Garrett tóca amach an gúlmhaire fight ar neisige agus an sunrise go taobh san na Páirce colm gard ceann san metheúig Corcaigh béidir nis agus beagáíine well iadidir rudí beag a dhéanamh náfuil geartach an réiteoir chun an imimeach lech ar neis an Babhta san mar go raibh an slitar ag boga nuair a tógadh an builis leasa agus cafaré a thógad a ríis Matthew Fitzgerald is an ceann sa thógad. Siarach an sé agus dhéan sé na sé an san buinn sé a thuúlda agus tugann sé seans do Corcaigh bhóchan tar neis fós ar a dalamh Matthew agus caiint an tanóirige Corcaigh teach leo bhfuil chalístíanta san ar chalim gard íle san réitóir an slitar ar a dalamh a siad a líos steach as a ciún agus an réitóir a legat an imirt Forbert fébar a dit siad a council a teachta dús dí even a deliminí a bhfuil an council gomá agus a bhfuil an council Green bin scórma ó John O'Connor agus do bhfuil tá tíú lína ige chéile is feite ag Luimneach chun an bhearna a thuirtaisteach go tíúil dlán. Corcaigh ar hevel in na Páirce a dulcún cín. Michael T. Brosnan an council á bhólaige gan éige in éon ghaordó agus an council á chur haris a trasnáige so sin an freigra a bhí stáilt ó Corcaigh. Council on Luimneach fighting Aidan O'Connell go lár bhil fear rúhíige go raibh an thuúcáil le teacht agus cúlbáiristigh sné ó sin Welsh bhí sé sásta legat an ceann san meachtamach lasma. Well le 8 nómad fáca agus tú níos móna tíúil chun cín well sné an fá sné an rud stóma. Ceann sa titim an lelíne ach búteag Luimneach ríis fiása teachtar Luimneach le cúpla nóan nuas. Jack Cosgrove is teach a lár bhil Cuata roiad ag an Luimneach tá an nuas an tanóir fós an dulcún cín mar se le hansan sacha cúla testáiliú an áíanamh cúla testáil go géras go dóidúa is tí gás cóir an cúlaach an council a dul lasma blacáilte chafar treúnta thuirtas na cúlathe an Babhta san bhí an lehansáin do Luimneach fear déanamh isteach ar a gúil agus an déanamh go maith isteach ar a gúil an lántasí chun sé pas trasna agus sé idir a hochtúg Luimní cathal duine thógann seat féire ach an cúlaí cumán isteach agus féire hir stóilm bhfuil an seans methe lesrá ar Luimneach. Ceithre séideag le náid a hochtíag. Degúlí natara. Flanagan. Council á bhólaige ach dianta go bhá ag an gúlbáire bin ceann dain séir go leor bhí sé gíirige churisteach féin drasnáin ach ríis Corcaigh agus iad a teach go mearan san. Mar atá iscinteing os na síintear an stíl sais cíanna ige bhfuin fé úmpar an clitar agus iad anamha ó gine go duine ach an san well úna sé leis brise síos sin ceann átain líne sin scór le dearmh sin scór an cléthe in áíanamh dul Luimneach a ceann leote ar fad hí bert trúr Corcaigh tar éis an slitar a láimh seáil nuair a haine sé mar cófada le Hugh Flanagan agus ón déobh líne
Féhrú a harúile dhéanamh ige Luimneach bhfuil Rory Hanley atachtasteach ó bhór mór. Rory Hanley istigh agus cadean an clog agus an chlárling inis go bhfuil trí cúldlán idir na fórne agus timppel cúig nómad go le fáca móide am cútih a gortathe. Ceann san na titim ríis Luimneach mar a denim a fiosú go mór in san carú den gléise ach an áíirih is stoch go bhíad fi ará gur duine an domáiste tar éis leama nó a fuór Corcaigh an dá chúil san an buile éirice agus an ceann an éirt. Ach se chuin Luimneach fós an dul chun cín tartá anna gnág hí sé anna bhas a chéad le dara felland sin scór úntaach. Ach a ríis méidir Róbheag róíanach ar líomháin an dul Luimneach cara séideag le náid a fethe agus níos lúna cúig nómad fáca ar a glog. Agus el Michael T. Brosnan attacked an Bort to Corcaigh agus go bhfuil stódim rian ó riordan ón Garigóh attacktasteach an áid siúd agus cím go bhfuil hísan san inis go bhfuil Cormac Dean régle tactasteach comma. Well, beir nach na heneáfáin anim Cormac ach dá níoring leat go raibh athe leis dá benim do Joe bheith aine go tar ceart go leor. Mac le Joe Dean agus Cormac, well, níl sé ach bliana diaag be sé óga góin don rád sa ríist an líon se cúin agus beidir a hensáil inis das na nómatí déanachansa I Bártaí Chaoimh. Agus bíonn sé á olahú ag an dáhéamh de chafárá agus fan baristíochta anna láidir tuchaisteach ag nóil forlang de Corcaigh go bhfuil Niall McCarthy, Taigóg Murphy agus an san bheirt anna haine go gara Patrick Hargan agus Donal Óg. An ceann san is síos Corcaigh a ríis ceann san bútear neisio gan pascateach go taobh san na Páirce tá sé Colm Gard Chaoimh ar Gard sa tarna lead a Corcaigh pas trasna Cliánach íocha sé sús an Corcaigh don Céadaoin tugann sé féire tugann sé pasúí cofhada le Jack O'Brien trasna go dtí Barry O'Flynn agus Barry O'Flynn haris an trasná. Dáfann sé anna idiriste dhéanamh na ráta go mach an cín. Cormac Dean ag gemacht agus well ag tactasteach agus cétá gemacht ach príomhnéascur na fórna nacht sné a chumarádaí club Barry Walsh a gáhinn díanta ges a chéad le nuair a lí héana seachta ggéir glár a scór de séachta sé le an éigen cosúla dó héanaíag díring de Corcaigh. An ceann sa búltaach ag Luimneach go taobh na Páirce. Níos lúna trí nómad an isiacha leis an drí chúl san áirt an eis. Fós an teilmhacha caiilteach a lár na Páirce mar a déirim do bhain na cúil san go luas a tarna le gur bhain idir an bhisneach ó Luimneach agus gur bhfuil tugadar seans na Corcaigh méidir an gluthe éimirt péin éon mar atá dhéanamh in isio chun ceann san haris trasna an chúil ach ní haris an trasnáin agus bileach le tógad í cúlbáire Luimní fer na fiad fi éon lochta chuir maiall na chi a dhéimiigh isteach sné Alex Kearns lár na Páirce an ceann san a ríis Corcaigh ábhóch internais ceann Garrett take nuas a sin déanta go deas an bóta se ag Finn O'Brien hí fin go mas a chéad le nó bhí sé testáil ó Corcaigh ceann Clíhánach trasna na Páirce I bhfuil fédó se chuin Craobh O'Sullivan agus tuigeann fan na Bíorsaigh cábhail an cúil. Luimneach go na ceartúirtáibh míle i ggéile ceann sa bhfuil ó gafa go háling is tuigeann san ag David O'Leary de Corcaigh chun sé pas trasna go dtí dara híomhan agus fearmhailí chutíín chalíos déanta agus é teachtamach an san. Chulbáir Corcaigh siúlamach an Babhta san ní réon dama deifir féin spéir Oisín Walsh chana héamh go meach agus tú degúlíonn chun cín. Fada hense cétá hí sé ferháine ó Luimneach a gáire búlta nús I Corcaigh ceann san scúpáil amach eile bric go taobh san na Páirce agus rás chuige fear Luimní amach an tosa gach ní réidir leis chuirtaisteach an gleic fear Corcaigh déanana go man san sin Colm Gard a ríis tá go leor feice gom sa Colm Gard a le rá
go mér go bheith míad an tasnú an céadaí le pasan Babhta san ó Jaden Casey ach an réiteoir den dúrim gur chaf ar na hócaile an pasan. Duna tactaisteach de Luimneach bhfuil Michael Leo ó Corcaigh tactaisteach dóibh siúd ní eicim céta i gabhachtach well, tá Michael Leo ar a bar péinéirí éon ceann sa búrte ag Matthew Fitzgerald i tite me méla cúil praba sa praba gan rá. Trucha a fethe ar chlár a scór. Ha míid sa nómad dennach níach a chlár ná maide go fóil ó beag trí nómad dám cútaimh gorta againn. So mar sin tá trí nómad agus 5 second díag nó mar sin lehimirt instant léise an ceann san betáltha amach haris an déimhlíne ar heimhile na Páirce. Trí nómad lána is tá fácha ó neadach cén cinenne Harlan san raibh fear Corcaigh go raibh sé rógáir nó na tóga an builis leasa sné dúirt réiteoir ná raibh dóhann slí atara agus go raibh sé níos lúna trí bhéidir díag agus tá bhar san gur chalí sé bheith agus builis séir do Luimneach. Sanna bheith cífa an builis séir san tucha níos. Haris an déimhlíne builis leasa tán do Luimneach. Cad a dhéanana siad a gur siad isteach war a déann siad timppla tí ní dhéanana gur siad siar dóise agus an san an rúthir. Sos tá truchas leat déantaige fósa dulcha cín bhfuil sé chateúí tá sé fósa dulcha cín an rúthir pasamach an san ní éon bhana cúlíní bhí sé ggéirigh meadúisiil ach dairing sé agus duimi sé haris sé trasnáin agus bhfuil níor fálaachta anna íireachtar fada dhéanamhige nuair a hairigh an seat san an nuas. Stáilm tócha Corcaigh tá sé ag Finn O'Brien siar go héanaan pas má se siar go fada le Jaden Casey ach an ceann san meacht féire haris an déimhlíne. Well is cumile Corcaigh in áiríomh agus nómad go léad an trí nómad dám cútaimh a gortathe mehénis agus bhfuil. Nuair a han tú cad é trí cúl lan chun cín níanann sé an difríocht. Agus beise seo testáil ó Corcaigh mar bhí díomá ortha leis an glethe gona thubladáin an tactain sicáte tá an ceann san an nuas go fada le idir a hochtíag Corcaigh cholim geard ach an ceann san a dul lasmod an ggóla fáír. Tá nómad dennach Christegaigh. Réiteoir géirigh ar an gúlbáir é thugann taríis as duine teálaigh amach go taobhile na Páirce. Búta leis an Corcaigh mar se. Beáinn slíon is bhfuil scór mór eile tactain san a Corcaigh fearad déanamh isteach ar a ggóla an ceann san a dul lasma agus beir go bhéh sin an túnsaí dennach a chéimiid ar thaobh san na Páirce níochas gad ar ríis Corcaigh chalíos déanta an Babhta san ag Johnny Murphy agus an builis séir le tógant ag a Luimneach lasmod an lína 15 méadar. Búlta tite meran ar imil na cheanna go móra. Dóhain a dhéanamh an san agus na cúlathe chun an imirt a bhílú ar éon éile cé go bhfuil sé ar neis ag Luimneach a bheith second an san siad na Corcaigh iocha go bhfuilis agus tá sé ag Cormac Dean Cormac Pasla bhí siar an san daidséireach mar se do Corcaigh go scór a cúil ní féidir leis an gúil leis an dosaí sin ardó féidir hairigh séireach hairigh an cúlaí ar comma ceann deasisteach búlta an san ar an líne agus díanta go bha ag an gúlaí ar an líne mar bhí sé sin dain séireach. Stáilm gur bé David O'Leary a bhí hir an san bhfuil seansan is an Luimneach an ceann dennach áil níl mar sin é an action dennach Luimneach a dúnsaí ach nar bhéon bhádóibh é sa deirí hir mar go bhfuil an nadóg séite agus go bhfuil Corcaigh a bhfuil tríis agéad bua áil sochamórta seo cena chúl is ach gúlíon díag a chu san náid a fethe héan a bhí ag Luimneach cear a hochtíag le náid a fethe héan agus an náid íirih
an dáchúil san a hénig sa tarna le tá an cluthe eile hí san bharci arachar a sé anna gár Portláirge náide cúideag Timradáin náide séideag agus tá leanómatú mar sin fáca le himirt bharci arachar ach an bheartíanta Corcaigh gáchúil sa chéad le agus gáchúil sa tarna le dó gáceann gáchéan de sa cúil sin feite ag Barry Walsh do Corcaigh nescar mór na híthe agus well thug sé sin an cushion de Corcaigh an san ináíirih agus iad a gúmpór as san go deire. Luimneach danadar sa chléibh níor géaladar ach ví cúil te stáiliúa níor chráidir seansan na docúil agus Corcaigh sásta le habar na híthe iad san inis a fiochant raig na chluí cháréis iad san an teachta Chaoimh well besiad we Corcaigh le Portláirge bharci arachar a fechuig gan na hácht beg Luimneach as baile gine chunta an chlár an lá chéana so big seachtain sire ag Timradáin an teachta Chaoimh ach an scór dernachchan sa ó bharciírin bú cumasach mar sé Corcaigh féire cear a hochtíoch le náda féin. Babhta lán chulaí limini sinné Dara Fairland anagar den well bhí sé well siad scór úta bhí sé féhrú teachtas na fisiciúil go máth an dáibh go dtí sé tagan an chance go dtí Dara Fairland agus Dara Fairland léana hána chulaína siar a ríise hagan sé bhfuil chulaína fear a chulú siar agus an cheann san ábhólaige is stáilin gur maileoé is maileoé as chanan san cheann san feiticha That's a slích of a second of Orienson, Robert O'Farrell, agus Páirc in the shatter, Robert O'Farrell. Pass later, Zek began, Favorus and Council of Oliga and Council, Harsha Trust on Leisure, and score is far. Cow Moore stuck or score a cool. Get Babhta, I should get touching shots of cool, it's a Agus Law, Dad Hegger Hauling, Egg Barry O'Flynn, the Corcaigh. Ordo. Agus Ishal Arishka Coladagig! Well, an Ishak with Corcaigh, Shak with Barry Walsh. Priel Nesker in the Ford and Council of Oliga, and Council Cararish and Trasnod again. Got in Spórt and son, William Moore, father, Lecor, Guia, Harish and Trasnod, on account of Lishigan so good. A Hokrufed, or do, and son. Bang, Ishal, well, near a vegan condition to stop it. Rís, made a number committas, Foss and Shelby Corcaigh, and Biela Cool, Ishal, Rís is in the tuck. Rís, the stocks of class, into the Kiadla, well, Gorhogan and Grimes struggle, should count out of the Luimneach on the Smith, Kai Connor, Duncan King, the Luimneach, to good ship Passwick, co-father, like Connor Ryan, Captain the foreigner, Agus Aimshi and Connor and Spirkin. Love Proctor, Egan Multor, Chaoimh Shansanisha, Coolina oil, and Counts and Bader, La Harish and Drasnan, Campus Corruptionish, Caracoy Dignanor Shading, will Shishin led Tactus Duck began the story go well, Caracoy Dignanor Shocked. Son, well, would this English British is, she'd count on 10 leader, she'd score led Darav, she'd score on Clare. In our need of Dullin pass a week off under Jack O'Brien, Trasna Goody, Barry O'Flynn, Agus Barry O'Flynn, Harish and Trasna. After Anna